Эһиил ыытыллар сүрбэккис Манчаары оонньуулара Таатта улууһугар буолуоҕа. Күн бүгүн улуус киинигэр Ытык Күөлгэ стадион тутуутун оператор Степан Атастыров хараҕынан көрүөххэйиҥ. Аны биир сылынан Манчаары оонньууларын үөрүүтэ-көтүүтэ, дьоллоох түгэннэрэ, кыайыы өрөгөйө, хотторуу абата барыта манна стадиоҥҥа биһиги харахпыт далыгар буолуоҕа. Сынньалаҥ пааркатын оннугар тутуллар стадиоҥҥа үлэ саҕаланан, эргэ барыта көтүрүллүбүт. Киирэри кытта киһи хараҕа трибуна модьу-таҕа атахтарыгар быраҕыллар. Бу киин трибуна икки хомуллар кынаттарын кытта барыта 3000 киһиэхэ суоттанан оҥоһуллар. Билин бит бу ирэн хаҥардыы хайан эрэр. Хамнаан кууран эрэр. Кара-каралаан бу коток им бар буоланна котоктаан чиҥэтэн хайаан баран биирдэ хаалыбыт. Утеплениетин бартан оҥоһуллар. Полистирол тэлгэнэр, онтон ол туоҕу инкалатар хайа сиэптэри ол диэн барда. Барда технологияны оҥоһуллуохтаах. Бу дьоһун тутууга олохтоох дьон ылсан үлэ тиҥинээн олорор. Стадион икки кытыыларынан таблолар тирэхтэрэ оҥоһуллубуттар. Тимирдэри холбоон, сыбааркалаан таблону хомуйууга үлэлии сылдьар биригээдэҕэ тиийэбит. Бааскытын үлэһит уот остуолбатын оҥордубут, ол тураллар. Онно табло оҥоруохпут билигин. Аны күһүҥҥэ үлэлиибит булу. Табло ханан турабыт? Табло ол стадион оҥор, утары кыштыга. Сорук быһыытынан күнү-дьылы баттаһа стадиоҥҥа сайын устата үлэ тигинэччи барыаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.